Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam Malaysia Madani. Tak kenal maka tak cinta. Elok saya perkenalkan diri. Nama syurga pilihan bonda. Nama diberi Ahmad Amar Arayan bin Jainuddin. Saya berusia 10 tahun. HBA 5448 kod sekolah saya, yaitu SK Tungau Ranau Sabah. Ilmu berdampak kepada peningkatan nilai diri. Zaman beralih, musim bertukar. Namun, membaca tidak akan menjadikan kita ketinggalan zaman. Maka pada waktu lapang, saya gemar membaca buku. Andai dapat diundur masa, aku tidak akan berhenti sekolah. Terjerabak dengan najis dada dan membunuh manusia. Adakah aku puas hati sekarang? Tidak, aku dihantui rasa berdosa yang mungkin dapat ditebus dengan hukuman gantung sampai mati. Begitulah di antara sinopsis dalam buku ini yang membuatkan rasa ingin tahu saya membaca buku ini. Buku berjudul Tahfiz Terbakar adalah tulisan Syasha Ali dan Gisela Nurain. Buku yang diangkat dari kisah benar tentang tragedi 14 September 2017. Buku terbitan Blank Book ini mengandungi 132 halaman bercetak. Digarap dengan penulisan yang mudah difahami dan sesuai bacaan umum. Maka saya berbesar hati untuk berkongsi tentang buku ini. Karena ia syarat dengan nilai yang perlu dikongsi bersama. 3 watak dalam cerita ini yaitu Farik, Debab, dan Johan. Debab dan Johan berusia 16 tahun namun telah berhenti sekolah. Farik pula berusia 12 tahun. Kisah bermula apabila Farik digantung sekolah selama seminggu. Karena masalah disiplin, mereka kerap tidak pulang karena bosan mendengar nasihat dan teguran ibu bapanya. Debab dan Johan bukan sahaja terkenal di sekolah, malah di kawasan kejiranan. Sikap mereka yang raja buli, ponting sekolah, mencuri dan menghisap dada. Suatu hari ketiga-tiga mereka menghijak dada di pinggir padang. Anak-anak tahfiz yang melihat perbuatan mereka lantas fawas dan rekan-rekannya menegur perbuatan mereka secara berhema. Debab dan Johan amat marah karena ditegur. Mereka beranggapan anak-anak tahfiz mendabi dada seolah-olah berkalah mereka ahli syurga. Pada malamnya mereka bertiga ke pusat tahfiz untuk mencuri. Namun Debab dan Johan mengubah rancangan sementara menunggu keduanya. Farik tertidur di surau. Apabila Farik terjaga dari tidur, api telah marak menjilat sekolah tahfiz. Jeritan kesakitan karena disambar api menggila membuatkan Farik tergamam, kaku, dan keluh. Debab dan Johan amat bangga karena berjaya membakar tahfiz sekolah. Seterusnya melunaskan dendam mereka kepada anak-anak tahfiz. Sepandai-pandai tupai melompat, akhirnya jatuh ke tanah. Akhirnya ketiga-tiga mereka ditahan polis. Akhirnya Debab dan Johan dijatuhkan hukuman gantung sampai mati. Farik pula dihukum bersekolah di sekolah pemulihan akhlak. Pendengar sekalian, buku ini memang syarat dengan pengajaran. Ibu bapak, pihak sekolah dan masyarakat tidak boleh memandang ringan kepada anak-anak yang muda yang tercicir dalam pelajaran. Sesalan yang datang terlambat belum tentu mempunyai peluang kedua. Mungkin sedikit penambahan baikan dari segi grafik, tonjolkan ilustrasi yang menarik supaya gambaran kejadian bertambah jelas. Sekian ulasan buku kali ini. Ingat, sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tidak berguna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.